Ҫак кунсенче республикӑри ял хуҫалӑх министерстви Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсемпе килӗшӳ тунӑ. Вӗсем Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен техникине туянма ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑри хуҫалӑхсенче 1851 «Беларусь» трактор ӗҫлет. Ҫакӑ пур техникӑн 62 проценчӗ шутланать. Тӗш тырӑ пухса илекен «Полесье» комбайнсем те 120 ытла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ял хуҫалӑх техники туянакан пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки палӑртрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн тӑкакӗсене малтанхи пек 15% ҫеҫ мар, 40% таранах саплаштарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсем хӑйсен таварне туянакансене 5% ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Россельмаш компани тата 5% йӳнетме те хатӗр. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен усӑ курма пулать. Ҫапла вара Чӑваш Енри хуҫалӑхсемпе фермерсем Беларуҫре туса кӑларакан техникӑна туянсан 50% таранах укҫана каялла тавӑрма пултараҫҫӗ.